Primeiru-Ministru interinu observa konstrusaun kuartél jerál PNTL. Primeiru-Ministru interinu Mariano Assanami Sabino, segunda ne'e, observa direta konstrusaun edifísiu kuartél jerál PNTL ne'ebé mak konstrui husi kompañia internasionál balun. Iha observasaun ne'e Assanami husu ba ministériu relevante atu koordena ho kompañia hodi bele tau matan ba projetu ne'e, nune'e bele finaliza tuir tempu ne'ebé governu termina. Ita uluk dehan atu hadi'a sira-nia fatin, mas ita halo la halo, halo la halo, to'o agora. Tanba ne'e maka nu'udar Primeiru-Ministru interinu, ha'u reprezenta maun boot, mai vizita para ko'alia, i mai haree para progresu ne'e nusá, tanba imi hotu hatene, ita kuandu parte Caicoli ne'e, bee problema. Ne'ebé dala ruma ita halo andár, bee ne'e, mas ita iha teknolojia, i kompañia sira iha koñesimentu ida-ne'e, maka sira halo ona, ita haree katak progresu ne'e pozitivu la'o. Ohin ha'u dehan ba ministru para atu dehan katak koordena. Kompañia kuandu manán ne'e tenke hakbesik ko'alia ho sira, sira-nia difikuldade saida. Keta traballadores balu mak empata karik, keta ema ruma empata karik, ita ko'alia ho sira para ita apoiu, para aselera. Instituisaun sira hanesan ADN, Obras Públikas, tenke apoiu para aselera. La'ós orsida saida tiha mak ita mai sobu fali, ita mai prevein kedas para labele la di'ak. Para ita lalika presiza tempu mai sobu fali. Ita tenke hadi'a di'ak liu. Ne'ebé, buat hotu-hotu presiza kooperasaun, presiza kolaborasaun, ida-idak hatene nia papél, nia funsaun, maibé kooperasaun malu para di'ak. Imi hanesan média mós apresia, tanba imi mós maka habelar informasaun katak progresu dezenvolvimentu la'o hela, imi mós maka kuda habelar para ema hotu iha konsiénsia hanesan. Liuhusi imi maka bele hato'o ida-ne'e. Tuir enjeñeiru husi empreza ne'ebé responsabiliza ba projetu ne'e hatete, konstrusaun foin atinje pursentu 5 no kompañia garante sei termina tuir kontratu ne'ebé iha. Servisu terrenu agora daudaun ita atinje ona 5%. Tanba primeiru ita instala tiha ona bore pile hotu, faze agora, faze tuirmai agora daudaun, atuál agora daudaun ne'e, ita instala tan pile cap, komesa tama ona ba concrete, cor ona iha pile cap. Ba kualidade ita garante, tanba Xina sira-nia ekipamentus mós ita haree standar internasionál duni. Depois servisu iha ne'e sira dala ruma ita haree ba iklima. Iklima kuandu la fó fatin, entaun bee sei nakonu hela iha, atu instala, atu fui pondasi ne'e. Entaun ami haruka sira supa tiha, ho mákina supa tiha bee ne'e, depois mak kontinua fali halo konkrit. Orsamentu ne'ebé governu prevee ba obra ne'e hamutuk millaun 13, no tuir kontratu projetu ne'e sei termina iha tinan 2027. Juliana Maria, Júlio Belém, GMN.